Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala rasulil mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum, wallahu ghafurur rahim. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidina wasy syakirin, amma ba'd. Pertama-tama yang ulun hormati dan ulun muliakan para habaib wa syaraib min zurriyatin Nabi sallallahu alaihi wasallam di mana pun mereka berada. Yang ulun muliakan para alim ulama, guru-guru agama, wabil khusus guru pimpinan madrasah beserta dewan guru yang lainnya. Yang ulun muliakan tokoh-tokoh masyarakat, para hadirin wal hadirat, para ading-ading seberataan yang ulun cintai, dan para ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, segala puji dan syukur kita haturkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada sore hari ini kita berkumpul bersama dalam rangka bergembira dengan kelahirannya junjungan kita dan kekasihnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, pemimpin segala nabi dan rasul, Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan Allah senantiasa memberi kita hidayah. Karena buai nikmat nang paling besar adalah nikmat hidayah. Pian beisi awak sehat, ya kalo, umur masih anum, mata masih kawa bamencalak, telinga masih kawa mandangar, awaknya masih sigar, kadada hidayah, kada kawa baibadah. Beisi Quran banyak di rumah, mulai Quran nang inya akad nikah sampai Quran cucu pulang akad nikah. 10 tantang bekumpul baandak di atas lemari, kadada hidayah, kada tabaca. Awaknya sehat, batisnya nyaman, kandaraannya ada, kadada hidayah, kada kawa kamari. Nah, jadi annad dunya yu'tihallah man yuhib wa man la yuhib. Allah berikan dunia itu sagan orang nang Allah cintai dan Allah kada cintai. Artinya, baiman kada baiman tatap dikasih Tuhan makan. Baiman kada baiman tatap ada rejeki. Wala yu'til ilma illa man yuhibbuhu minal abrar. Tapi belain buai dengan ilmu. Itu tidak diberikan Allah kecuali kepada orang-orang yang beruntung. Nah, jadi mudahan bauntung berataan. Jadi ulun yakin urang nang hadir di sini, menyekolahkan anaknya di sini, menuntut ilmu di sini, itu termasuk orang-orang nang bauntung. Nah, karena ada di zaman Nabi, orang yang parak dua Nabi, bakaluarga dengan Nabi, bahkan abahnya badingsanak dua Nabi, tapi kada baiman dua Nabi. Abu Lahab, marina Nabi. Itu pamannya oleh Nabi Muhammad. Cuma ujar Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki, ujar sidin ada mengucapkan di dalam kitab maulidnya, ada seorang yang ia dijamin oleh Allah akan nerakanya dan dituliskan namanya sebagai orang yang celaka di dalam Quran. Tapi kemudian Allah berikan syafaat dia di hari Senin dan malamnya, meminum susu di antara celah-celah jarinya, dikarenakan apa? Ikraman, memuliakan dan bergembira dengan hadirnya Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni buai Abu Lahab, ngarannya jelas di Quran. Tabbat yada Abi Lahabiw wa tab. Celakalah Abu Lahab kedua tangannya, maka celakalah ia. Namanya jelas tertulis, tapi tetap mendapatkan syafaat dari Rasulullah karena ketika lahirnya Rasulullah, ia bergembira dengan lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi ketika Nabi Muhammad itu lahir, Abu Lahab pamannya Nabi ini kehimungan. Nah, karena di zaman jahiliyah itu, bila binian yang lahir kada himung, tapi bilanya lakian lahir himungnya luar biasa. Karena kehimungan bisi kemanakan lakian, membebaskan seikung budak nang ngarannya Suwaibatul Aslamiyah. Disuruhnya untuk menggaduh Nabi Muhammad, menyusui Nabi Muhammad selain daripada mamanya. Nah, sabab daripada membebaskan budak itu, Allah Ta'ala ganti dengan apa? Membebaskannya ketika hari Senin dan malam Seninnya. Nah, ini buai urang nang kada beiman dengan Nabi Muhammad, Allah Ta'ala beri ganjaran ketika bergembira dengan lahirnya Nabi Muhammad. Nang kayapa kita seberataan? Nah, umatnya Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Takajut soalnya. Nyaringi lagi. Nah, jadi ulun ada tetamui di dalam kitab I'anatut Talibin juz 3, di situ ada perkataan ulama ngaran sidin Ma'ruf Al-Karhi. Nah, jadi jar sidin, barang siapa menyediakan makanan, mengumpulkan masyarakat, nih gawian kita nih, di langgar, di masjid, di sekolahan. Jadi jar sidin, barang siapa orang yang menyediakan makanan, mengumpulkan masyarakat, kemudian ia memakai pakaian yang indah-indah, berharum-harum, dikarenakan memuliakan hari besar lahirnya Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka orang itu kena dikumpulkan bersama al-ula. Nah, siapa al-ula? Ujar sidin, dikumpulkan bersama para anbiya dan para aulia. Nah, jadi gawian pian neh nang mana di masjid, di langgar, ya kalo, ada nang umpat babasuh, babasuh, ada nang umpat bamasak, bamasak, ada nang umpat gotong royong, umpat jua, ada panitia nang maaturakan, ada jua. Nah, samuaan mereka nang berkecimpung di dalam situ, ujar Ma'ruf Al-Karhi, kainanya dikumpulkan bersama al-ula. Karena apa? Karena memuliakan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Ada jua gawian di masjid ni rajin nang katuju napa tuh, nang begantung-gantung neh. Duit kah? Nah, itu ujar Ma'ruf Al-Karhi, barang siapa ketika mahalul qiyam, kemudian memingkuti akan duit, duitnya dipingkuti sampai akhir mahalul qiyam, kemudian duitnya dicampurkan kepada duit yang lain, maka menyebarlah akan keberkahannya. Yurisul ghina, mewarisi sugih. Insya Allah duitnya kada pagat. Mun pagat kada payu. Nah, itu papikat bae pian membawa duit di anak. Ya kalo, barang siapa ja pulang membawa makulat, makan makanan. Nih contoh kayak tadi, nah, apa tadi? Intalu apa tadi? Intalu puyuh, ada banyu, ada pisang, ada wadai. Kemudian dibacakan maulid di depan makulat makan makanan tadi, maka menyebarlah keberkahannya kepada makanan tersebut, memberikan keberkahan kepada orang yang memakannya. Ada kalo di antara orang nang maulid rajin nang apa nih, maandaki baras secangkir, gula secangkir, uyah secangkir, ya kalo, dicampurakan dua baras nang lain, anaknya kada pendapatan makani itu, insya Allah pendapatan. Nah, berkat maulid, nah, berkat maulid daripada Nabi Muhammad. Nah, jadi, Bu ai, di dalam maulid ini bukan sekedar kita ini menghadiri maulid, kada. Kita ini bergembira kepada lahirnya Nabi, ini diganjar, dibalas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mungkin ada kisah, ya kalo, nang sangat bagus, nang perlu pian dangarakan dan perlu pian renungi. Apa itu? Nah, ketika Nabi Muhammad wai dilahirkan, itu ada empat bebinian ahli surga nang diturunkan oleh Allah ke dunia, menyaksikan Nabi Muhammad dilahirkan. Umpat jua, Bu ai, menggani'i Aminah di samping Aminah ketika Aminah melahirkan. Nang pertama, Bu ai, ngarannya Siti Hawa. Siapa Siti Hawa nih? Padatuan kita. Bininya Nabi Adam, han, menyimak aja nya sambil bemakan-makan begayaan. Nang kadua, Bu ai, nang menyimak ketika Nabi Muhammad dilahirkan adalah pemimpin perempuan ahli surga yang bengaran Siti Maryam. Siapa, Bu, Siti Maryam, Bu? Mamanya Nabi Nabi Isa alaihissalam. Nang ketiga, Bu ai, nang menyaksikan ketika Nabi Muhammad dilahirkan ini ngarannya, Bu ai, Siti Sarah. Siti Sarah ini adalah bini Nabi Ibrahim alaihissalam. Yang keempat, Bu ai, nang melihat ketika Nabi Muhammad dilahirkan turun dari surga ke dunia, menyaksikan di samping Aminah, yakni adalah Siti Asiah. Siapa Asiah, Bu? Lain di higa pian, lain. Siti Asiah nih, Bu ai, bininya Fir'aun. Mengapa mereka mendapatkan kemuliaan yang banyak? Karena di dunia, Bu ai, waktu hidup di dunia, Allah berikan bala nang banyak. Pertama, Siti Hawa ketika temakan buah huldi, kemudian digugurkan ke dunia. Nabi Adam gugur di India, Siti Hawa gugur di Jeddah. Jadi kenapa dingarani Jeddah? Karena Jeddah itu artinya nenek. Kenapa dingarani nenek? Karena tempat nenek moyang kita turun. Berapa tahun, Bu, mengitari dunia Nabi Adam? 200 tahun lamanya, Bu ai, hanya betamuan Siti Hawa. Bayangkan pian, di sini adakah lakinya nang 200 tahun madam, madam adalah? Kadada. Uma marantan, Bu ai, Siti Hawa manahan kada betamu laki 200. Dia dah kita, Bu ai, 5 bulan, Bu ai, datang dah ke KUA. Guru, ujar, kayapa laki ulun? 5 bulan kada menafkahi ulun, guru ai, baik jahir maupun batin. Han, hanya 5 bulan. Siti Hawa 200 tahun. Kenapa? KUA kadada zaman itu. Nah, dan lakian lain selain Nabi Adam kadada. Mungkin jakah ada lakian lain selain Nabi Adam, mungkin kawin Siti Hawa. Lantaran kadada, Bu ai, Nabi Adam mengitar dunia mulai Sri Lanka, India. 200 tahun hanya bertemu di tempat nang bengaran Jabal Rahmah. Kenapa disebut Jabal Rahmah? Gunung kasih sayang. Karena di situ tempat berkasih sayang Siti Hawa dan Nabi A. 200 tahun, Bu ai, tatamu rasa pengantin hanyar. Ha, 200 tahun. Baik, jangan 200 tahun, pian nang seminggu katamu laki. Rasa pengantin, pengantin hanyar. Bah, pian. Nah, jadi diuji Siti Hawa tuh, Bu ai, 200 tahun kada betamu. Nah, coba pian bayangkan, jangan pian melihat ujian Siti Hawa 200 tahun kada tetamu, bayangkan 200 tahun mencari-cari makan sorangan. 200 tahun mencari pamakan, baras, iwak sorangan. Ya, menghidupi diri sorangan. Mbah itu pulang beolah tempat tinggal sorangan. Adakah binian nang kaya itu di dunia nih? Kadada. Han, kadada binian nang kaya itu. Bacari sorangan, bolah rumah sorangan. Balum lagi zaman itu binatangnya buas macam-macam. Ujar riwayat ulun membaca di kitab Nuzhatul Majalis, zaman dulu binatang tuh, Bu ai, nyamuk tuh nang kaya ayam jagau ganalnya. Sakali diisapnya manusia kaya kita nih, sakali diisapnya mati. Alilipan tuh, Bu ai, alilipan tahu lah pian lah. Alipan kan apa ngarannya tuh? Itu, Bu ai, ganalnya nang kaya geguling. Baras bahari, Bu ai, ganalnya tuh nang kaya buah nyiur. Sebiji, sebiji tuh cukup makan sekeluargaan. Tapi urangnya am zaman Nabi Adam. Hasta awak Nabi Adam nih, Bu ai, 60 hasta. Sahasta tuh sini nah. Kira-kira 50 senti lah, 50 sentimeter. 50 sentimeter nih, Bu ai, dikali 60, seitu ganalnya dada Nabi Adam. Kayapa tingginya? Dua tumbang pohon nyiur tingginya. Pantas misalnya nih, banih itu ganalnya kaya buah nyiur. Nah, urang bahari itu. Nah, kemudian, Bu ai, binian nang kedua banyak diuji waktu di dunia, yakni adalah Siti Maryam. Siapa Siti Maryam nih? Bini Nabi Isa alaihissalam. Diujinya kaya apa? Nah, dangarakan. Dah, kananakan ini kada kawa dangarakannya, biarakan pian barang. Nah, Siti Maryam nih, Bu ai, diuji. Kenapa? Menianakan seorang anak nang kadada abahnya. Ditiup oleh malaikat roh ke dalam parutnya, maka kemudian betianan Nabi Isa kada beabah, difitnah urang sebenuaan, diabadikan kalimatnya di dalam Al-Quran, "Walam aku bagiya," ujar sidin, "aku bukan tunasusila." Nah, tuh karena urang banyak menuduh, "Wah, ini gawat nih Siti Maryam betianan." Nah, ini, Bu ai, Maryam bahari. Nah, Maryam bahari kada beabah, dasar kada beabah. Maryam wahini bila kada beabah, cari abahnya. Ada abahnya. Nah, imbah itu, Bu ai, saking sakit hatinya Siti Maryam, mulutnya dikunci oleh Allah supaya jangan membalas pemandiran urang. Bayangkan, batianan, dipitnah, mulutnya dikunci, jangan menjawab pemandiran urang. Kemudian handak melahirkan kesakitan parut, bukah Siti Maryam, Bu ai, karena kasupanan. Sampai bukah di padang pasir, tetamu pohon kurma. Besandar, Bu ai, di bawah pohon kurma, lahirlah seorang anak tanpa ayah, tanpa bidan, Nabi Isa alaihissalam. Bayangkan, Bu, pernahkah ada binian, Bu, dipitnah urang, kada baabah, bukah ka banua lain, mbah itu betianan kada bebidan, ada kah? Nah, mbah itu pulang, Bu ai, bulik membawa bayi. Bulik membawa bayi dipadahkan urang macam-macam, Bu ai. Dipadahkan urang ini bayinya si Imran. Imran menjinahi siapa nih? Maryam. Lalu sekalinya Nabi Isa ketika urang terkumpul, Nabi Isa bepender, Bu ai, "Inni Abdullah, ataniyal kitaba, wa ja'alani nabiyya." Aku adalah hamba Allah, diturunkan oleh Allah kitab, dan Allah menjadikan aku sebagai nabi. Sebagian urang Bani Israel, ada nang beiman, ada nang kada beiman. Maryam bahari, Bu ai, diuji luar biasa. Nah, nang ketiga, Bu ai, binian nang paling banyak ujiannya adalah Sarah. Ini kena poinnya, kena di terakhir. Ini kisah terakhir nih. Siapa Siti Sarah, bini Nabi Ibrahim, mandul sampai umur 90 tahun. Di wadah kita nih adakah mandul sampai umur 90, adakah? Kadada. 90 tahun, Bu ai, mandul, bayangkan pian. Kemudian karena kebungasannya, ada raja Mesir kahandakan lawan Siti Sarah. Dikiranya Nabi Ibrahim nang mandul karena kada kawa meniani siapa tadi? Sarah. Lalu handak baparak si raja Mesir ngini lawan si Sarah, lumpuh tangannya. Hanyar inya percaya bahwa Nabi Ibrahim adalah seorang nabi. Minta ampun dua Nabi Ibrahim. Bah minta ampun, mahadiahi Nabi Ibrahim seorang budak perempuan bengaran Siti Hajar. Bah itu, Bu ai, ngaran kada betianan. Lalu Siti Sarah mengizinkan Nabi Ibrahim mengawini Siti Hajar. Bayangkan pian, marantan hati 2 tahun pernikahan, betianan Siti Hajar. Sorang maka 90 tahun kada betianan, betianan Siti Hajar bini anum. Melahirkan Nabi Ismail. Kemudian, Bu ai, mukjizat Nabi Ibrahim. 90 tahun kemandulan Siti Sarah hanyar mau betianan. Akhirnya melahirkan Nabi Ishak. Nah, oleh karena itu, Bu ai, binian nang mana mandul, cara mancingnya biniakan lah laki. Merangut mbah ini bulik. Siti Sarah mengawinakan Nabi Ibrahim lawan Siti Hajar. Uma, Bu ai, 90 tahun mandul, bahnya bini nang kadua betianan, hanya surang betianan. Kayapa sakitnya hati. Ujian. Nang keempat, Bu ai, binian paling banyak diuji adalah bininya Fir'aun. Siapa ngarannya? Siti Asiah. Ini urang nang beiman dengan Nabi Musa alaihissalam. Beiman dua Nabi Musa. Tapi, Bu ai, saking Allah menjaga kesucian Siti Asiah, mohon maaf, setiap kali Fir'aun handak menggoda Siti Asiah, membawai handak mengumpuli, setiap itu jua Fir'aun letoy. Paham ai kalau pian letoy? Lamah pucuk. Paham ai kalau lamah pucuk? Nah, impoten. Mun kada paham jua dosa disambat. Impoten. Sehingga Asiah dikenal dengan kesuciannya. Bu, pian jangan bayangkan, Bu, itu nyaman. Bayangkan pian kawin, mulai bujang, dua laki, pian sayang, walaupun laki pian mecal. Tapi kada usah digaulinya, nyaman kada? Da nyaman sampai meninggal dunia, Bu. Bayangkan ujiannya. Kenapa mereka mendapatkan VVIP, Bu? Melihat kelahiran Nabi Muhammad yaqazatan diturunkan oleh Allah dari surga. Itu, Bu ai, disebabkan karena mereka mendapatkan bala yang banyak di dunia, sehingga mereka dijadikan oleh Allah sebagai perempuan pemimpin segala perempuan ahli surga. Jadi manakala, Bu ai, binian ini diuji oleh Allah dengan ujian yang banyak, itu bukan Allah handak menghinakan pian, kada. Itu handak meningkatkan level pian kena di dalam surga. Mudahan masuk surga berataan. Nah, jadi, Bu ai lah, kita ambil pelajaran ya kalau apa itu, satu dulu, Siti Hawa. Siti Hawa tu, Bu ai, lawas kada bedapat Nabi Adam. Mungkin ada di sini ya kalo nang bejodoh pena ngalih atau sudah manjanda, ngalih ya kalo dapat jodoh, baca, Bu ai, doa Nabi Zakaria. Rabbi la tadzarni fardan wa anta khairul warisin. Sujud. Nah, sujud terakhir itu boleh aja. Jadi sujud terakhir sembahyang itu kada boleh membawa bahasa selain bahasa Arab. Jangan pian sembahyang setiap kali sujud sembahyang, "Ya Allah, kabulkan hajat ulun, ya Allah. Pintarakan anak ulun, ya Allah. Ampihakan karasnya laki ulun, ya Allah." Itu, Bu ai, urang nang sembahyang membawa bahasa selain bahasa Arab, sembahyangnya batal. Jadi bahasa Arab tuh boleh, bahasa nang selain dari Arab kada boleh. Nah, jadi mudahan nang kada bejodoh di sini lakas dapat jodoh. Nah, nang baamin tuh iya tak? Nang kedua, Bu ai, Siti siapa tadi? Maryam, mamanya Nabi Isa, diuji oleh Allah melahirkan anak tanpa seorang bapak, tanpa seorang bidan. Bu, mun pian handak pelungsur beranak, beranak nyaman kaya macam Siti Maryam, ketika handak beranak, sambat ngaran Siti Maryam. Jangan nak Maryam, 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 kada kaya itu pang. Ada caranya. Datang kena acil pian di higa. Baca, Bu ai, ambil banyu nah, baca Hannah waladat Maryam. Hannah seorang perempuan melahirkan Maryam waladat Isa. Ukhruj ayyuhal maulud bi qudratil malikil ma'bud, Bu ai. Tiupakan. Bah ditiupakan, Bu ai, sapu di parut, minumakan, tulak ke rumah sakit, insya Allah pembukaan 10. Nah, tong itu bacaannya kenapa Siti Maryam lahir kada bebidan. Nah, tambahin ini banyak nih urang minta pelungsur beranak bulik-bulik. Nah, tak. Nah, itu, Bu ai, kita mengambil pelajaran daripada siapa tadi? Siti Sarah, bini Nabi Ibrahim, 90 tahun, Bu ai, mandul. Bayangkan pian mandul 90 tahun. Jadi, Bu ai, obat mandul tu, Bu ai, mandi hujan. Nah, mudahan nang kada bakaturunan lakas bakaturunan. Nang pena ngalih bakaturunan mudahan lakas bakaturunan. Nang sudah bakaturunan mudahan anaknya saleh salehah. Mandi hujan, Bu ai. Ini nah, parak dah hujan nah, ini bulik mandiannya lagi. Suruh lakinya, Bu ai, tapak parutnya. Nah, sambil menyambat di hati tapaulan, "Ya Allah, berkat banyu hujan yang pian beri kelebihan di dalamnya, hidupkan rahim ulun." Karena Quran menyatakan, "Waja'alna minal ma'i kulla syai'in hayyin, afala yu'minun." Allah Ta'ala jadikan setiap sesuatu nang hidup itu dari air. Apakah kalian tidak beriman? Nah, jadi dengan, Bu ai, batapaulan dua air hujan tadi, nang rahim mati atau nang lakinya pulang nang kada subur, mudahan rahimnya hidup, sperma lakinya hidup. An bawa bahujan, Bu ai, bawa bahujan. Nah, jadi, Bu ai, rumah tangga nih macam-macam. Ya Allah, ada nang bininya taat, lakinya kada taat. Siapa, Bu? Firaun. Firaun tuh, Bu ai, bininya luar biasa taatnya. Siapa lagi? Firaunnya luar biasa kelakuannya. Tapi ketika dia mendidik seorang anak, anak dididik oleh ibu yang saleh, maka lahirlah anak yang saleh. Siapa nang dididiknya, Bu? Nabi Musa alaihi salam. Jadi, Bu ai, kesolehan seorang anak itu ditentukan oleh seorang ibu, bukan seorang ayah. Nabi siapa deh? Nabi Ibrahim, Bu ai. Nabi Ibrahim, Nabi Nuh. Nabi Nuh tuh solehnya luar biasa. Bininya kada soleh, lahir anak nang durhaka. Kenapa? Mamanya salah pendidikan ketika mendidik anak, lahirlah seorang Kan'an, Bu ai. Jadi laki pian alim kaya apa aja, piannya tasungsang tasumbalit kelakuan anak ngalih handak alim, ngalih banar. Siapa lagi, Bu? Nabi Lut alaihi salam, solehnya luar biasa, taatnya luar biasa. Bininya, Bu ai, kada soleh, lahirlah seorang anak yang anaknya maumpat kegiatan bubuhan Sodom. Akhirnya diazab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, Nabi Ibrahim, Bu ai, dari seorang ayah nang bengaran Azar. Di dalam Quran disebutkan gawian Azar tuh, Bu ai, beolah berhala. Tapi mamanya seorang yang solehah, Nabi Ibrahim jadi orang yang soleh. Oleh karena itu, pian mengharap anak pian menjadi orang yang soleh atau solehah, maka jadikanlah diri pian terlebih dahulu pribadi yang soleh, solehah, lain solehot, solehah. Nah, di rumah tangga ada nang macam Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim ni, Bu ai, bini bakti, laki taat. Ada macam Fir'aun, Bu ai, Fir'aun ni bininya bakti, laki kada waras. Ada macam Nabi Nuh, Bu ai. Nabi Nuh ni laki waras, bini kada waras. Kira-kira mun handak bepilih-pilihan, pilih gaya macam berumah tangga Nabi Nuh kah, Fir'aun kah, Nabi Ibrahim kah? Nabi Ibrahim nih sama-sama taat nih. Nyata Nabi Ibrahim. Cuma, Bu ai, Nabi Ibrahim bininya dua. Mudahan sehatan berataan. Nah, jadi, Bu ai, poin yang kawa kita ambil napa ya, satu dulu, Bu ai, jangan jadikan maulid ini sekadar habis acara atau sekedar apa jurang agenda acara, kada. Jadi di dalam maulid ini ada sebuah pelajaran berharga. Apa itu? Satu dulu, kita ini, Bu ai, orang yang sangat berhajat kepada Nabi Muhammad daripada syafaatnya. Jadi mudah-mudahan dengan berkat kita melaksanakan bergembira dengan maulidnya Nabi Muhammad, mudah-mudahan kita seberataan diberi syafaat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan kita-kita seberataan yang hadir pada sore hari ini, hajat-hajat kita seberataan, hajat dunia ataupun hajat akhirat, dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan Allah jadikan anak-anak cucu kita seberataan menjadi orang-orang yang soleh, berbakti kepada Allah, berbakti kepada Rasulullah, berbakti kepada kedua orang tuanya, serta dapat mengangkatkan akan derajat kuitannya nanti di dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mungkin ini aja nang kawa ulun sampaikan. Ulun banyak-banyak minta ampun, minta halal, minta ridha dunia wal akhirat. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Terima kasih kepada Yang Mulia Guru kita Guru Firman dari Gunung Raja. Kemudian acara yang keempat yaitu doa. Adapun doa kita mintakan kepada Yang Mulia Guru kita Guru Hasan As'ari. Kepada Guru Hasan kita persilakan. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم استر أمة سيدنا محمد. اللهم اجبر أمة سيدنا محمد. اللهم اختم لنا ولأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بخاتمة السعادة، واجعلنا وإياهم من الذين لهم الحسنى وزيادة، بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بالشفاعة، وآله وصحبه ذوي السيادة. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Terima kasih kepada Yang Mulia Guru kita Guru Hasan. Dengan berakhirnya doa tadi, maka berakhirlah acara kita pada hari ini. Mudah-mudahan dengan barokah kita mengadakan peringatan Maulid, mudah-mudahan anak-anak kita yang sekolah rajin.